dekat. Banyak neon. Hilang sedikit lah, siapin aja. Oh, ada piput. Pancing lah di dalam. Wih, banyak neon ya. Lebih banyak puluh-puluh. Oh, banyak ini lah. Coba kau keluar galau-galau puluh-puluh kau kena dia. Banyak siapa? Ya, aku bikin kayak ini dulu lah kalau. Ya. Wow, ini biuku Orlitia borensis. Wow, gede-gede. Banyak ya sini. Dia nanti buat bunga Ya. Mau kasih makan enggak nih? Punya. Kasih makan ukui. Nah. Happy enggak? Kan Jali? Happy? Wih, macam. Besar-besar ya nah. Banyak nian ya. Banyak ini biukunya. Bukan biuki ya, Orlitia borensis ya. Makanannya seupri dikit-dikit tuh. Tapi paket dari Papa. nanti itu ini nanti ke burung-burung lain, hewan.
Kan ukurannya mamam nak. Ini ukurannya mamam nak. Burung apa, Neng? Love bird. Nih. Bobo. Pigeon ya. Jangan nih cetuknya nih. Lagi nih, coba nih. Nih liatin lagi nih. Jangan dekat-dekat. Geser ke kiri. Nah. Ngomong apa dia? Ngomong apa? Ngomong apa? Ah. Oh, kakak tua ya. Oh iya, kakak tua ya. Selamat pagi. Ini kita makan apa nih? Ini ambil ke sini. Hah? Makan biji-bijian enggak dia nih? Iya, bukan makanan dia. Makan semua dia tapi. Lu ada dikasih tahu itu makanya aku. Makan apa kanggurunya? Tidak baca dia lompat setinggi ini ya. Banyak sekali iguananya. Ada super red, ada yang blue, ada green. Kita panggil lagi ya. Datang galon. Dulu boleh masuk foto, kita masih boleh nggak? Yang mau besar kita ini berapa ya?
Yo. Tapi lama besarnya kan karena kandangnya kecil kan. Iya, dia besar gitu. Nah, Ning kasih Ning. Ini teko batang-batangnya, kalau yang di rumah tuh makan daunnya be. Besar nih. Ya. Hah? Atas mana? Ular kasih makan apa? Dado. Ning, itu Ning, foto Ning, tuh Ning. Jangan dekat-dekat. Buka maskernya. Tengah-tengah soalnya. Tengah-tengah Ning, tengah-tengah. Eh, Lagi lah, tengah-tengah situ. ibu yang saya kunci. Kau? Aja. Gimana? Nggak tahu. Cepat. Banyak ya tetesannya. Mungkin tetesan di sini lah pasti. Mau itu indukannya banyak. Buka, nah boleh masuk nih. Wow. Yang blue dipisah, yang blue. Ya. Ya. Woi. Woi, langsung tahu dia.
Woi. Ya. Ning siap-siap nih. Nah, pegang. Pegang, pegang. Pegang. Pegang ya. Ayo pegang. Pegang. Jangan lepas ya. Oke. Pegang dua tangan. Nah. Ini. Rambutnya. Ini sih kapan dia? Burung itu dan ini nih foto sama ayam nih. Ini poni banyak burung foto sama ayam. Ini ayam bukan ayam biasa loh nih. Katai kan? Hah? Yang katai kan? Ini nah, ini nah. Jongkok nih. Yang kok yang Ning jongkok nih. Nah, Ning ayamnya lucu nih. Ini burung apa? Nah, Ning, sini Ning, jongkok Ning. Lepas masker Ning. Kan Bapak. Ning kan Bapak. Kancil ya. Kayak di film Jumanji ya. Ada nonton enggak? mungkin kita nonton juga. Apa emang kau nonton dulu? Aku perasaan nonton sama Piju. Guys,
lepas ke seleo. Oh itu masih banyak nah anak-anaknya. Yang ada tanduk jantan soalnya. Iya mau, iya mau. Ini lapar galon nih kuro-kuronya nih. Wah mantap ya. Ada tanah-tanah itu kalau untuk breeding ya. Gak ada satupun kayaknya yang kena pneumonia nih. Mantap ya. Ini tinggal media bertelurnya be ini. Kalau dibagusin, wah ini mantap nih, produktif banget nih.